Ah, ben, dins lo temps, aicí, tot, que lei nòças, tot aquò, dins lo patelin, i aviá totjorn dos o tres que jugavan l'acordeon, se remplaçavan. Qu'èra rare quand jugava, quand pagava un musicien dins lo temps. De lei vesins, per aquí, tot aquò, jugava la bilhada. Dei mariatges. E lei fèstas atanben, en general, quò èra pas de fèstas coma uèi, quò èra de pichòtei fèstas de campanha, alara, mossur cadun per aquí jugava, e fasiá la fèsta. Ah oui, aquò es estat totjorn bon, enfin, sus la cabreta, pas belèu bien, mas sus l'acordeon, i aviá que jugava sus tres rengs, en diatonic, e quò èra rare dins lo temps, eh, per jugar lo diatonic sus tres rengs. Apelavan aquò jugar doble.